ke a leboga leeto la rona le le tona mma ke go tla go lebelela project go lebelela progress ya yone le go itsise kana go tsibosa ba nata gore re tsamaya kae project jaaka ke buile ko goteng ke project e jeleng madimadi kana e jang madimadi a kanang ka 500,400,000 e leng gore e tabe e metsi a oketsega didiba di tswa ko go 4 di ya ko go 9 gore thaelo ya metsi mo nata le metsi e mo tikologong ya bo sepako e bo mangnothai e nne selo sa maloba jaanong se e leng gore re simolotse ga ke gone go supa gore nya project jaanong e simologile jaaka batswana ba e bona mme se se tona-tona mo projekeng e ke gone gore tota re tlabe re tokagatsa quality kana boleng jwa metsi a ne e le gore mongwe le mongwe a itse gore metsi a nata kana kgaolo e ditikologo ya nata a letswai thata jaanong go ya gore project e se se tona ke yone gore e tlabe e thatswa one metsi ona e fokotsa letswai e go gore batho ba nata ba nwa metsi yanong a boleng jo botoka thata a thatsitswe ke sone se e leng gore se se tona-tona mmaitsho sa kgannye ya project ya rona ke tsa gore dikgang tse dintsi o di utlwile ko kgoteng ba ntse ba lla ka tsone kore se re se buang hela kore go na le solution e ntsi ka yone project yone ditanka tse e leng gore di-elevated di tebe di ya go nna teng di-office e leng gore e tebe le motseng wa nata e tla nna teng mato a batho ba water utilities gone ga a tla nna teng maetsho ditiro di tla nna teng batswana monata ba tla ja sengwenyana project e ke simolotse ka November ka 2024 mme ebile tshologelo ke gore project e tseye bo 1.5 year so ke tsaya gore go tswa gone gongwe ta bona gore ke bokae go tla calculate mme ke gongwe gone gongwe so mme ebile re itumelela thata ka progress gore nya mme gongwe le gongwe ke tsaya go ba bona gore tanka e receivang etse emeletse treatment plant ba setse ba yaga ye ya tanka e le gore tebe go thatsitswe yaanong e isa kwa kana ke go assemble hela ka speed ya kwa bona gore tanka e setsele ke dilo tse dinte mme ebile gape le yone planta e leng gore e tabe e dira gore e bereke gone mo ga motlakase mo go itswang planta le gone ka mmatšhe tshologelo ke gore go setse go le teng so sengwe le sengwe se tsamaya sentle mme mma ka itumela